Majeng ring dadik mangku durus wijakti tuang sebagai mrika ring sampun sami. Inggih, ngiring puputang puspa ini antuk sareng-sareng ngucarang parama santi. Inggih, terus. Inggih. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, terus. Nah, sedang berarti pemuspayan, sedang kita mau kembali, sedang waktu bersyukur, nah, tukang sampah, sama-sama. Dalam ya, pandemi COVID-19, nah, sedang tetap mengartikan protokol kesehatan seperti masker, Inggih, ring para panjak sané jaga muspa, durus mangkin duéné ring ajeng ring mapan sané sampun kacumawis ring ajeng. Daging nawegang titiang majeng ring dadik mangku, Pura Agung Besakih lan para pengayah, nawegang mangda ka ajeng balé pagajahan jagi margiang ayah-ayah duéné. Inggih, matur suksma. Coba tak lihat aja dulu. Nah, sedang mangda ring dadik mangku mangda wénten ring balé pangastawa. Inggih, sané sampun polih amongan, durus sampun. Maka sampun wénten.